yati ikugwira ntchito molimbika kuti ichepetse kuthimathima kwa magetsi pofika mwezi wa Disemba. Anthu mdziko muno awapempha kuti asinthe kaganizidwe kawo pa akaidi omwe atuluka mndende za mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa ligi ya TNM la Sulomu laletsa kugulitsa zakumwa m'mabotolo a galasi mkati komanso panja pamalo ochitira masewero. Takulandirani mu nkhani zathu. Kampani yopanga magetsi ya Igenco yati pali chiyembekezo kuti pomafika mwezi wa Disemba vuto la kuthimathima kwa magetsi likhala litachepa mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Igenco, Engineer Maxon Chitawo, amayankhula izi pamene amayendera malo a kampani opanga magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa omwe ali mboma la Salima. Charles Wahara ali ndi ripoti. Malingana ndi mkulu wa kampani yopanga magetsi ya Igenco, Engineer Maxon Chitawo, mwa makina atatu a kampani awiri okha ndi amene akugwira ntchito, ndipo ndikapitira ndi nkula zomwe anati zikupangitsa kuti magetsi asamakhazikike. Koma Engineer Chitawo anati pali chiyembekezo kuti pomafika mwezi wa Disemba pakhala kusintha kwakukulu, ati kamba kuti makina atedzani akhala atayambanso kugwira ntchito, kamba kuti makina omwe anawonongeka akonzedwa mdziko la Austria. Zonadi tinali ndi mavuto a maintenance kuti machina anafa mwadzidzidzi, poti machina samapanganika ndi machina atatu, modzi kutedzani ena kunkula ena kukapishira. Akukapishira ndi kunkula takoza akugwira ntchito panopa takhandi akutedzani. Tedzani ali major 44 mari master winding anapsa. Ndifara anapsa tumene kuti tipangitse ena kuti tidzaikire. Company imapanga ma state amenewa ndi ya ku Austria ku Europe. De tinalipira ndalama zoyambirira kuti tipangire panopa tipangira andaruza kuti kupanga ship akutumiza amala aruza ndege zikafika ndi kuti manjini awo awiri abwera pamodzi ndi manjini atatu agwira ntchito ija kuyambira mwezi wa November. Pofika December ndi kuti imeneyonso ikhaita bweso palaini. So kupera December tikani machine wasagwira ntchito bwino ndi kuti magetsi akhala okhulupirika ndithu oti sazi zimazima chifukwa mafodzi. Pa ulendo oyendera malo opangira magetsi kuchoka ku mphamvu ya dzuwa mboma la Salima, Engineer Chitawo anati malowa omwe ndi ndalama zokwanira $14 million adzawonjezera 10 megawatts ku mphamvu za magetsi mdziko muno. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Bungwe la Lilongwe Water Board LWB likuonjezera malo ophikira madzi ndi cholinga chakuti likwaniritse kufikira mulingo wa madzi omwe anthu mu mzindawu amafuna pa tsiku. Iyi ndi chimodzi cha zinthu zomwe bungwe lili kuchita pofuna kuchepetsa vuto la madzi mu mzindawu. Mkulu wa kampani Asili Mbewe anena izi kulikulu la kampani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo atinso ntchito yomanga malo ophikira madziwa imalizika pofika mwezi wa Machi chaka chamawa, ndipo zithandiza kuti mzindawu ukhale ndi madzi abwino okwanira mogwirizana ndi chiwerengero cha anthu. Iwo atsimikizira anthu okhala mu mzinda wa Lilongwe omwe pakatipa madzi a mipopi akhala akusiyasiya kuti vutoli litha posachedwapa. Nthawi mapanga implement strategic plan yathu imeneyi tapanga implement ma strategies or ma interventions ma project osiyana tinapanga raise kamuzu dam 1 kuti tithe kusunga madzi ambiri mu dam kuchoka mu dam 1 kuchoka pa 5 million cubic meters kufika pa 25 million cubic meters, tikaphatikiza ndi dam 2 ndiye kuti tili pa 44 million cubic meters. Komanso mu nthawi imeneyo tapanganso implement project chatimati Lilongwe Water and Sanitation Project imene yatithandizira kwambiri kuti tikonzenso mapaipi athu ena ndi ena mu distribution network mwathu, tikhalenso ndi matanki ena anyuwani wotinso tithe kusunga madzi oti azipita kwa ma customers athu, komanso even ma booster stations kuti madzi azikhala akufikira madera onse. Taona ndithu kuti munyengo imeneyi ya strategic plan yathu imeneyi zimene zakhala zikuchitika, and taonanso kuti pakhala improvement in terms of water supply. Anthu mdziko muno awapempha kuti asinthe kaganizidwe kawo pa akaidi omwe atuluka ndende za mdziko muno. Mkulu wa utumiki wa Malawi Friends of Prison Mbusa Hastings Phale anena izi pomwe zikuonetsa kuti anthu ambiri omwe angotuluka kumene mndende amasalidwa, zomwe zimachititsa kuti azikhala osamasuka m'madera awo. Ndawina Chamwaka wadza ndi ripoti ili lomwe wawerenga ndi Telson Magombo.
Utumiki wa Malawi Friends of Prison uli pansi pa sinodi ya Blantyre yomwe imathandiza akaidi pa moyo wawo wauzimu ndi wakuthupi. Iwo amayendera akaidi ndende zosiyanasiyana komwe amakhala ndi maphunziro akusanthula mawu, mapemphero komanso ulangizi. Kuonjezera pamenepo amaperekanso maphunziro awo Mulungu kwa akaidi pofuna kuonetsetsa kuti akuziwa za mawu a Mulungu. Oyimira utumikiwu Mbusa Hastings Phale afotokoza kuti maphunzirowa amapereka chilimbikitso, kusintha komanso kuwakonzekeretsa moyo wakunja kwa ndende akadzatuluka. Pamene zoona zake nzakuti ndende sidakhazikitsidwa kauli. Ndende idakhazikitsidwa anthu aja abwere akhale pambali, pakhale danga loyamba kuwadandaulira ndi kuwaphunzitsa, komanso mmene ali pambali choncho zimawathandizira kuti anthu amene akwiya kumudzi akhale ngati sawafikira msanga mkwiyawo mpaka utsike kopa kuti pangakhale chiopsezo nkuvulaza. Potrapo ndemanga Mbusa woyang'anira CCAP ya sinodi ya Blantyre Leonard Mangisa alangiza akaidi omwe amaliza maphunzirowa kuti aphunzire china chake pa moyo wakundendewu ndipo zibweretse kusintha pa moyo wawo. Nkhani yayikulu ndiyo nena kuti chikhulupiriro cha Blantyre Synod njakuti kundende simalo ongolangira munthu koma ndi malo amene munthu akhoza kukakonzedwa. Chikhulupiriro chathu njonena kuti munthu kupezeka mundende inde kakhale kumakhala kowawa koma kupyolera mu experience yakukhala mundendemo munthu ukhoza kuphunzira zinthu zimene zingaukonze moyo wako ndi kuusintha. So chikhumbo chathu njoti moyo wonse umene akhristu amaupeza kunja kuno mtundu wa moyo umene wonse upezeke kwa munthu angakhale ali kundende chifukwa chitili ndi chidwi cholimbikitsa utumiki wa kundende. Oyimira ndende yachichiri a Thomas Katambo adandaula pa zomwe anthu amachita akaidi akatuluka kundende ngati kuwasala enanso kukanidwa. Iwo anenetsa kuti anthuwa akatuluka kundende tikuyenera kuwalandira ndi kuwathandiza chifukwa amakhala anthu osinthika. Mukudziwa inu munthu wongokhala kuti sakugwira ntchito ina iliyonse kapena sakupanga china chilichonse amatha kugwiritsidwa ntchito molakwika. Kotero kuti munthu uja ampeza kuti watuluka wasiwa chochita kumudzi kuja sanampase support mwina akazi ake wapeza akwatiwa abale ake swakumunena kapena ena amakabadala pena pake ncholinga choka ziti pachatu wakutuja wabwera kumene kumakhala ngati kulakwitsa zimene Amalawi mmene timachita. Choncho tikupangisa kuti munthu uja alakwenso kachikena abwererenso kuja kundende. Utumiki wa Malawi Friends of Prisons Ministry umalandira thandizo kuchokera ku Canada. Mawanja osauka pafupifupi 300 mboma la Mangochi akuyembekezeka kupindula ndi ntchito yatsopano yopereka ndalama yomwe bungwe la Islamic Relief Malawi likuyembekezeka kuyamba mbomali. Sothini Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Dave Uma. Bungwe la Islamic Relief Malawi a Edwin Singini bungwe ili limagwira ntchito zosiyanasiyana mboma la Mangochi koma padakali pano liyamba ntchito yopereka ndalama kwa manja ovutikisitsa ngati njira imodzi yothandiza boma kuchepetsa umphawi. Asingini ati kwa zaka ziwiri zikubwerazi ndalama zopyola 1 billion kwacha ndi zomwe agwiritse ntchito mdera la mfumu yayikulu Chowe kupita kwa mawanja ovutika omwe ena mwa iwo amayang'aniridwa ndi amayi ndipo adzilandira ndalama komanso maphunziro amomwe angathandizire kuti apititse business zawo patsogolo. Choyambirira chenicheni anthu amene tikuwafuna kuti apindule ndi anthu 300 ndipo composition yake ndiyo kuti timatenga pa anthu 300 ndipo 60% akhala azimayi, 40% ndi azibambo. Apa ndinene kuti nyumba zomwe amene ali mutu wapakhomo ndi azimayi, 40% akhala anthu amene mitu ya pakhomo ndi azibambo. So anthu amene wa kwambiri timatengera anthu amene ali aulumali kapena achikulire komanso amene ali ndi mwina nthenda zina zilizonse zomwe zikusausa moyo wawo. Anthu amenewo ndi amene timayambirira wapanga konseri. Potsirirapo ndemanga mkulu oyang'anira za mapulani ndi chitukuko ku khonsolo ya Mangochi a Chris Nawata ayamikira ntchito yomwe bungwe la Islamic Relief Malawi igwire yothandiza kuchepetsa umphawi kwa manja osauka mbomali. So ndi ntchito yabwino kwambiri yomwe ngati Fatisi Council tasangalala nayo. Chokha chomwe timayankhula pamene muja timafuna tionetsetse kuti pasakhale kuti anthu amodzi akupindula ku mathandizo angapo nthawi imodzi kwa thandizo limakhala chipakani kufuatira limwaze bwinobwino kuti ngati kupindula kale program ina kapondolo ina kale yomwe ikupanganso zomwezo ngati social cash transfer ngati so public works timati ayi anthu amenewo aone kuti ayi asiye kaye fane kupindula kale koma tipindulena zomwe tinatenga nthawi munati muone kukambirana kwambiri ndi anzathu a Islamic Relief
koma ntchito yabwino kwambiri yomwe tikukhulupirira kuti nthawi imeneyi ibweretsa kusintha makomo mbali ya kapezedwe komanso tinaonanso mbali yofunika kwambiri ngakhale mbali ya chakudya. Padakali pano khonsolo ya Mangochi ikuperekanso ndalama kwa manja osauka kudzera mu ndondomeko ya mtukula pa khomo. Ofesi yona za maphunziro mchigawo cha kumpoto ya Northern Education Division yatsimikizira makolo komanso ena onse okhudzidwa kuti ipitiriza kuthandiza ophunzira omwe ali ndi ulumali kuti azipeza maphunziro apamwamba. A Frank Nyilongo omwe amayang'anira ntchitoyi ati ofesi yawo ndi thandizo lochokera ku nduna wa maphunziro ikupitiriza kupeza thandizo lomwe lingathandizire ophunzirawa. Elias Muhango walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Blessings Gondwe. Malingana ndi ofesi yona za maphunziro ku chigawo cha kumpoto, ophunzira opitirira 20,000 ndi omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana m'maboma asanu ndi atatu omwe ofesi iyi imayang'anira. Pofuna kuthandiza ophunzirawa, ofesi iyi kudzera ku nduna wa maphunziro yatsindika kuti ikhala ikuthandiza kupititsa patsogolo maphunziro a ophunzira a ulumali mu chigawochi. The office imeneyi inayika aziphunzitsa special needs amene akuyang'anira zokhuzana ndi inclusive education mu district ina iliyonse. Tikuyambira kuchitipa, Kalonga, Lumphi, mosemu timaonesesa kuti aziphunzitsa amene wawa azipanga coordinate ma activities a inclusive education. Ngakhale izi zili chomwechi, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Muzuzu Government a George Chunga adandaula ndi kusowa kwa zipangizo zophunzirira ndi kuphunzitsira ophunzira omwe ali ndi ulumali zomwe ati zikubweretsa mbuyo ntchito yopereka maphunziro apamwamba kwa ophunzirawa. Chachikulu chombi chomwe chimati ika mavuto o timapezana nacho chomwe chimativuta kuti tiphunzitsane nawo ndi zipangizo zophunzitsira ndi zophunzirira. Zipangizo zizi nzodula kwambiri. Ndi sukulu payokha pamakhala povuta kuti lesa administrative atipasa tigwirisire ntchito nanga sizimagwira ntchito zimayenera kuti zimafika pa nthawi yake zimayenera kuti zipite akazipange maintain zikakhozedwe kuti zizigwira bwino ntchito. Chimene chocho chimakhala chinthu chovuta kwambiri chifukwa choti ma resources amakhala ovuta ngati sukulu. Mmodzi mwa ophunzirawa pa sukulu ya sekondari ya Mzuzu, Andrew Manford, wati vutoli likupangitsa kuti kuphunzira kukhale kovuta. Kuno kunzuzu sukulu folo imene kuti kulibe mabuku anyawa nali msabasi a biology makamaka form 4. Sukulu ya Mzuzu Government ndi imodzi mwa sukulu za sekondari za boma mdziko muno zomwe zimalandira ophunzira omwe ali ndi ulumali. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Kampani yopanga magetsi ya Ijenko yati ikugwira ntchito molimbika kuti ichepetse kuthimathima kwa magetsi pofika mwezi wa Disemba. Anthu mdziko muno awapempha kuti asinthe kaganizidwe kawo pa akaidi omwe atuluka mndende za mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa ligi ya TNM la Sulomu laletsa kugulitsa zakomwa m'mabotolo a galasi mkati komanso panja pamalo ochitira masewero. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano azimaife akuti tatayirira makomomo. Chili chonse ndanaphisa. Anapi. Even tovaladzo tikaye tovaladzo kosali mpala mabanti masokosi hayi. Wanchiro kati mampatsa ndalama kuti adzigwira ntchitoyo. Iweyo ngomphunzitsa zimene ukufuna kuti adzipanga. Koma nako mbali ya usamala abambo ndi ntchito yanga ndi udindo wanga. Azimayi tomatayirira mwafika ponena kuti naphiri kumamuza mavuto a nyumba. Mama wandimapita kukaunjika uko kutoka market kwagulisa kaunjika ndatopa ndabwera ndita anato anaphika phikeni anaphisa mbisaniana anaphisesani apo mapeto ake anapyaja amatenga banja limapita atujeni.
takulandiraniso mu nkhani zathu. Pali kufunika kuti dziko lino liyike njira zamakono zothandizira anthu ambiri kupeza mwayi ophunzira nawo sukulu zaluso zamanja. Mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Sichiwola anena izi kusalima pa msonkhano omwe cholinga chake chinali kusankha ophunzira omwe akayambe maphunziro awo msukuluzi mu chaka cha 2026. Zambiri mu ripoti ili la Lonjezo Msodoka. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi adindo ochokera msukulu za luso lamanja zosiyanasiyana za mdziko muno komanso adindo ena ochokera ku nduna wa zantchito. Poyankhula pa msonkhanowu, mkulu wa bungwe la TVETA a Elwin Sichiwola ati nkofunika kuti dziko lino lidzikonzekeretse kuti lifikire ophunzira ochuluka pomwe boma likufuna kukhazikitsa maphunziro aulere a sukulu za sekondari. Komabe Sichiwola atsindika kufunika kuti ophunzira adziwasankha msukulu za luso lamanja kutengera ndi kupezeka kwa zipangizo osati kukwaniritsa manambala chabe. Poyankhula pa msonkhanowu, mkulu woona ntchito za manja ku nduna wa zantchito a Richard Chira ati boma likuchilimika kupeza njira kuti anthu ambiri adzipeza nawo mwayi wa maphunziro msukulu za luso za manja za mdziko muno. Iwo ati izi kamba kakuti ophunzira ochuluka akumamaliza maphunziro awo a sekondari zomwe zikukweza chiwerengero cha omwe akufunikira maphunziro a mtunduwu. Malinga ndi Achira, anthu omwe amaphunzira sukulu kapena kugwira ntchito za luso lamanja siolephera ngati momwe anthu amaganizira, zomwe ati nkofunika kuti anthu asinthe kaganizidwe kawo pa ntchitozi. Target yathu pano ndiyoti tiwonjezere nambala imeneyo itakhala double, itakhala 15,000 chifukwa choti anthu ambiri akuphunzira kumaliza maphunziro a secondary school, anthu opitirira 100,000 chaka chilichonse, pamene ife tikungotengawo 7,000 okha. Ndiye tikuona kuti anthu ambiri akutsalirabe, ndofunika titamaonjezera nambala imeneyo kuti anthu ambiri aphunzire. Dziko lino lili ndi sukulu za luso lamanja za m'maboma zokwana 7, zina za m'madera zokwana 21, komanso zina zing'ono-zing'ono zokwana 22. Lonjezo Msodoka, MBC, Salima. Achinyamata awalangiza kuti azitenga nawo gawo pa ntchito za migodi kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Mmodzi mwa akatswiri oona ntchito za migodi Atupocheka Yange ndiwo apereka malangizowa. Iwo ati pali mwayi wa ntchito ochuluka kumbali ya migodi potengera kuti madera ambiri ali ndi miyala ya mtengo wapatali, koma pakufunika akadaulo ophunzira bwino maka pakati pa achinyamata. Austin Fukula wadza ndi zambiri. Akayange akuti anayamba kukhala ndi chidwi chokonda zinthu zopangidwa ndi luso la sayansi akadali achichepere, ndipo kupita kukaphunzira sukulu ya ukachenjede ya UNIMA maphunziro okhudza luso la sayansi kunali kupherezera masomphenya anali nawo. Pano pomwe ali ndi zaka 34 ndi mkulu woyang'anira anthu ogwira ntchito oposa 30 pa ntchito zoyezayeza miyala ya mtengo wapatali ku kampani ya Sovereign Services Limited yomwe ikufufuza za miyala ya mtengo wapatali ya rutile and graphite kukasiya boma la Lilongwe. Makolo anga anandiphunzitsa kunena kuti nditha kukhala china chonse chimene nditha kukwaniritsa. Kwa ineyo sichinali chonena kuti chinthu chonena kuti ndikachithawe ayi, but it was something chonena kuti uku I have to go that direction. So starting from there ndi chimene chinandipangisa kunena kuti ndikalondole field imene ndilili panopa. Akayange ati zovuta zomwe akhala kukomana nazo monga kuwayang'anira pansi monga mzimayi zawathandizira kugwira ntchito molimba mtima komanso modzipereka potsogolera anthu ena. Kaganizidwe ka anthu ndikamene kali kovuta kunena kuti munthu chifukwa choti wachokera kutali ndi maganizo ena ake onena kuti field iyi ndi azibambo ndikamene kamakhala kuti ndikovuta. Koma as anthu takhala kuti tasintha kaganizidwe kamene koko ndikunena kuti even nzimayi atha kutenga position ina iliyonse komanso atha kutenga field ina iliyonse imene angathe kukwanitsa. Dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali monga rutile, graphite ndi ina yomwe akatswiri woona za migodi
akuti ngati litagwiritsidwa bwino ndiye kuti dziko lino litha kumapeza ndalama zochuluka. Kafukufuku akuonetsa kuti amayi 25 pa 100 aliwonse ndamene akugwira ntchito za luso la sayansi mdziko muno, monga Tupoche Kayange akuchitira. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Munkhani za masewero. Bungwe loyendetsa ligi ya TNM la Sulomu laletsa kugulitsa zakumwa m'mabotolo a galasi mkati komanso panja pamalo ochitira masewero. Iyi ndi imodzi mwa ndondomeko zomwe bungwe lilayika pofuna kukhwimitsa chitetezo. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tili naye mu studio muno kuti atambasule zambiri za nkhani ino. Norbert, takulandira. Atatiuze kuti pachitika zinthu zotani zomwe zachititsa kuti Asulomu apange ganizoli. Pakapo kuchitika zinthu zosiyana-siyana kwa nthawi yayitali. Masewero akakhala kuti ali nkati pakakhala kuti pachitika mene kampungwe anthu kumagenda kuponya mabotolo a galasi aja m'bwalo muja, komanso tamva kuti kumathero a sabatayi sana ulule bwinobwino, koma kuti panachitikanso nkhani ina yoti muna oyimbira amene amathandizira amayenda mbalimbali anaponyeredwa botolo la galasi m'masewero ena. Ndi Asulomu aona kuti zinthu zizakhala zochitika kwa nthawi yayitali, inoyo ni nthawi tsopano yonena kuti zithe. Komanso kumayambirira sabatayi timu ya Bullets and Wanderers akukumana kumathero la mulungu lino ndi anapangitsa msonkhano wolemba nkhani, ndi iwo ananena ndithu kuti masewero awo safuna mabotolo a galasi apezeke m'bwalo, chifukwa angakhale m'mayiko akunjawa anthu amaloledwa kulowa ndi zakumwa akazolezeretsa m'bwalo la zamasewero, koma zikhale mabotolo ngati a plastiki kapena mabotolo ena, koma isakhale botolo la galasi. Ndiye izizi ndi zomwe zapangitsa kuti Asulomu abwere ndi chiganizo chonena kuti ulendo ono kuyambira pano mabotolo a galasi asapezeke mkati ngakhale kunja. Kapena mwina tinene kuti izizi azipanga chifukwa cha masewero a derby amene akubwera la mulungu lino. Mfundo imene ayiyambitsa ndi amene wawa matimu a Bullets and Wanderers. Ndi amene anayiyambitsa lolemba lapitali kuikamba. Ndiye tangodabwa kuti patapita masiku awiri Sulomu nayonso yatenga mfundo yomwe ija kuphatikizamonso mfundo zina, koma mfundo ya mabotolo a galasi anayambitsa ni matimu a Bullets and Wanderers kuti kumasewero awowa mabotolo amene wasapezeke. Ndi Asulomu angobwereratu nkunena kuti masewero ena aliwonse mabotolo asamapezeke, komanso aonjezera mfundo yonena kuti achichepere ana asamagulitse zokumwa zolezeretsa masewero ampira. Komanso nthawi zonse masewero akamaseweredwa kuno Malawi kukakhala kuti kwatsala 15 minutes kuti masewero aja athe, amatsegula mageti kuti anthu alowe, amati nthawi ya malova, ndi athetsanso nthawi ya malovayo kuti anthu amene sanalo lipire masewero aja kuyamba asalowe basi malova asamalowenso, chifukwa kuti malova onso ndi amene akumabweretsa chipwirikiti kumagenda, chifukwa kamalowa malova aja samaseja kuti anyamula chani m'matumba, amangotsegula mageti iwo aja nkulowa. Ndi kuyambira mawa lino masewero onse a Super League kulibe malova kulowa. Chabwino Norbert, tilowe mu nkhani ina kulepherana kwa Scorchers ndi Angola. Zachitira ubwino kapena ayi? Ndikuona ngati zachitira ubwino timu. Timayenera kuti timu ikapambane kumene koko. Ngakhale mphunzitsana kamba kuti afuna apambaniretu koyendako, komabe kusagonja ndikuona ngati ndi zabwinonso kuti timu ya Scorchers kuti masewerowa akabwera kuno chifukwa masewerowa ndobwerezana. Ndi Angola ibweranso kuno lachiwiri kudzali mu mzinda wa Lilongwe. Ndikuona ngati ni mwayi kuti tidzangoyimalizira pakhomo chifukwa timu ya Scorchers sinapitepo kumpikisano wa AFCON chiyambireni. Ndi mwayi onena kuti zonsezo tichitire pakhomo. Mpira umachita zake nthawi zina, koma ndikupya kuti uyu ni mwayi onena kuti Scorchers pakhomo idzagwiritsa ntchito mwayi osewerera pakhomo. Ukumbukira aida kuti kunali masewero ena ake amayenera achitike msabata ziwiri zapitazo a Flames Equatorial Guinea koma sinabwere. Ndi ananena kuti anthu amene anaguliratu matikiti akozanso kudzagwiritsa ntchito matikiti amene aja kulowera masewero awawa. Ndi ndikupya kuti kukadzadza ndithu kumene kuti anthu ake apatse molaro Scorchers fa masewero awawa munjira ina iliyonse ikuyenera kuti timu ipambane. Chabwino atamvanso kuti Silver Strikers ikukumana ndi Yanga ku Tanzania. Tilimbe mtima kapena ayi? Tilimbe mtima ngati dziko chifukwa timu ikuyimirira dziko la Malawi. Apapa amene zili timu ndi Malawi versus Tanzania. Ukumbukira Silver sabata yathu atagonjetsa Yanga pa Bingu Stadium 1-0. Mtsogoleri wa dziko anatulutsa uthenga oifunira zabwino kuinyadira timu ya Silver. Angakhalenso anduna agangata anali komwekonso kuyilimbikitsa timu. Ndi apapa timu yanyamula mbendera ya dziko. Ndi ndikuona ngati kuti tilimbe mtima ndithu ngati Malawi chifukwa kumene koko Silver ingoyenera kuti isakagonje munjira ina iliyonse. Komanso ngati ingagonje ikayesetse kuti ikagonje ndi chigoli chimodzi koma iyo yonso ikagoletse. Tingoyerekeza chitsanzo itagonja
2-1 kapena 3-2 nde kuti Silver ipitirira koma choyambirira isagonje inapambana kale 1-0 ndiye ikangolepherana ndi Yanga kumeneko ndiye kuti zonse zaera ku Malawi. Tathokoza nayo pachifukwa chobwera mu studio mwe kupatula chabwino pang'ono pokha kupatula mwina amasewero amene tili nawo la Mulungu likubwerali palinso masewero ena mwina amene alipo masewero a Super League alikonso mawa kuli masewero atatu Moyale ndi Kamuzu Barracks, Ekaya ndi Blue Eagles komanso Tigers ndi Songwe United. Ndi masewero a Super League akuyamba loweruka lino koma afika pa mponda michimera la Mulungu lino chifukwa awani matimu akulu mdziko muno Bullets and Wanderers akamakumana. Tathokoza chifukwa chobwera mu studio. Tinenenso kuti masewero amene watidzaonetsa pano pa MBC live mawa tionetsa masewero a Ekaya ndi Blue Eagles. Ndiye kuti anthu amene sakwanitsa kufika ku stadium uko akhale pakhomo. Chabwino. Tathokoza chifukwa chobwera mu studio muno. Mtolankhani wathu Norbert Jameson akutiuza zina ndi zina zimene zikuchitika mu nkhani ya zamasewero. Ndi nkhani imene ya zamasewero tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane tiye tionenso mitu yake. Kampani yopanga magetsi ya Igenco yati ikugwira ntchito molimbika kuti ichepetse kuthimathima kwa magetsi pofika mwezi wa Disemba. Anthu mdziko muno awapempha kuti asinthe kaganizidwe kawo pa akaidi omwe atuluka mndende za mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero bungwe loyendetsa ligi ya TNM la Sulomu laletsa kugulitsa zakumwa m'mabotolo a galasi mkati komanso panja pamalo ochitira masewero. Pezani nkhani ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino. So there's this guy, right? The super fan. With great food, friends, and a little competition, he enjoys the game anywhere. Flipping burgers or cheering from the sidelines. Backing his team with heart. He never misses a moment of the action. Ball's World of Sport, the home of sports betting. Kunotu nezayambika chipwanzo chazokonza mai machesa chakachinonso takulandirani kuno tamvani zomwe mmodzi mwa masponsa wathu wankulu wakukonzerani chakachino uyu ndi Sanemane. Life is getting brighter. Ifeyo ngati Sanemane udindo wathu waukulu ndikuyendetsa mabizinesi amene ene ache ndi azimayi. Mwini wache wa business ndi mzimayi. Ife tingokhala ngati kuti kubwera kumbuyo kuyika zipangizo eneleza kuti business imene ichasafere panjira komanso ikhale yaphindu kwa mzimayiyo. Kumakonzeka atu amayi kumeneko. Ubale wa pa air tili konko konzekani. Kuti muchite sponsor nkudzakhala nawo kuchimwambo cha pamwambachi imbani foni pa 0886 703 159 0888 891 194 kapena 0881 551 344. Ndimene yoyotu kodi lutsaka chino tili bize zokonda mai macheza 2025 Lilongwe ku BICC pa 15 Novembala. Tikulandireni yafikaso nthawi ya mtengo wapatali, nthawi imene timakupatsirani program ya The Box imene tsiku la lero tilitu kuno ku Njengautuwa Community Day Secondary School mu mzinda wa Mzuzu. Ine dzina langa ndi Hassan Phiri ndipo tsiku la lero ndili ndi anzanga awa amene tifuna kuti program ya lero ya The Box tikhale tikukambirana tu zinthu ziwiri zitatu nkhani zosiyanasiyana zofuna kuti ife komanso limodzi ndi anzangawa tsogolo lidzakhale labwino, tsogolo lidzakhale lowala, kupanga address ma challenges amene amakumana nawo anzanga amenewa pa ulendo wawo wa maphunziro. Magayizi zapopo mwatilandira ku Njengautuwa eti?
sono kuti tidziwe kuti mwatilandiradi kuno kunchenga utuwa. I think tiyambe ndi nyimbo eti. Ndikufuna munthu mmodzi kuti atitsegulire ndi nyimbo tsiku la lero kuno kunchenga utuwa. Imene tutayambira program ya lero ya The Box imene tu anawa ayambatu ndi vibe akuti 111 ipepe wese Mzimba North Constituency. Koma kuno ndi kunzu akuyamba ndi nzi zaenda wina ndekuti dera la kwathu siti kulidziwa eti zinanga ndilele Hema Saidi ndili form 4 dzina la kuno ndi Mzuzu North Constituency. Constituency ino dzina lake ndi Mzuzu North West Constituency. Okay? Mzuzu North yani West Constituency. Pungu amene wawina pa chisankho chimene chathachi ndi ndani? Come on. Aisa kumbui. Zina langa ndine Caroline Banda ndi form 3. Amene wawina ndi William Mkandawire. Mombere ni mbanja amene hii. Chabwino. Funso lina boma limayendetsedwa ndi ma branch atatu. Eti tichulireni ma branch atatu amene amayendetsa boma. Zina langa ndine Amon Fune ndi form 2 West. Boma li ndi magawo atatu imene ili executive, registration ndi judicial. Uyu mombere ni mbanja. Uyu nde pangolini wenesi? Apo nde ipeperere ni die. Chabwino. Kodi President Professor Arthur Peter Mutharika ndamina osankhidwa pompa noeti? Teremu yoyamba ya utsogoleri wake analamulira zaka zingati? Zina langa ndine Max Mwawa ndi form 3 West. President Arthur Peter Mutharika analamulirapo zaka 5. Wina? Zina langa ndi Charity Ruhana ndi form 2 West. Arthur Peter Mutharika analamulirapo zaka zokwana 10. Wina? Zina langa ndilele Hema Saidi ndili form 4. Peter Mutharika analamulirapo zaka 6. Mombere ni manja? Yeah. MBC timaidziwa eti? Yes. Tili ndi MBC 1, tili ndi MBC 2 on the go, tiliso ndi MBC Radio 1, tili ndi MBC Radio 2, si choncho? Tipatseni ma program atatu amene tikuwadziwa amauluka pa MBC TV 1. Zina langa ndine Patience Chimwaza ndi form 3 West. Ba program omwe amaoneka pa MBC ni People's and Presses and People's Choice. The Box. Okay, ni Ukraine. Top of the Classes. Yeah, Top of the Class, People's Choice, People and Places. Komanso The Box. Ina ja? Touching Base. Ina? MBC Exclusive. Eti? Chabwino. Tichulireni maina a
anthu amene amapanga present program ya MBC